Grüß eich, Buam, zu The Forest Nummer 7. I hab ma jetzt denkt, i hau die zwoate, beziehungsweise zwoate Folge an dem Tag glei hinterher. Des Rendern und Aufeladen kann durchaus länger dauern, aber es is jetzt wurscht. I hab, ah ja, genau. Hab jetzt mal so en kleiner Plan, was i jetzt mit dere Folge anfang. Und zwar, in der letzten Folge hammer ja mal wieder kläglich versagt im Kämpfer und jetzt möcht i mal des Kampfsystem bissel erforschen, sag i jetzt einmal. Weil des is irgendwie net so ganz ausgereift. Du kannst irgendwie nur angreifen oder blocken und sonst irgendwie net zur Seiten oder sonst irgendwie ausweichen, haut irgendwie gar net hin. Und jetzt suchen mer uns einfach mal en Baraba von dene Typen und probieren mer mit dem e paar Sachen. Okay, da is wieder so e große Eiche. Vielleicht is da noch irgendwas zum Wegspringen. Na, schaut net so aus. Schade. Gut. Ach, mir hammer natürlich mal wieder nix gefressen. Ah, wurscht, des hat noch Zeit. Wer braucht schon Essen? Okay. I weiß, die Typen han am Strand und in ihren Dörfer. Jetzt möcht i mal schauen, ob i net irgendwo in der Mitten noch mehr Dorf von einer find. Da in dere Richtung vielleicht. Jo. Captain Ausdauer is am Start. Hechelmeister 3000. So, schaut jetzt net noch em Holt aus. Ach, da is Flugzeug. Verdammt. Okay, auf jeden Fall hat sich des nur in der erschten Folge teleportiert. Des check i sowieso immer noch net, was des Flugzeug da für Spirenzchen macht. Hab i da noch irgendwas zum Looten? I hab's schon wieder vergessen. Is da noch irgendwas, was i brauchen kann? Da is Gammelkacke zum Essen und Medizin und Soda, wo i nimmer nehmen kann. Sonst hammer nix da, gell? Okidoki, okidoki. Ja, dann net. Gut. Wenn des Flugzeug is, dann gehn mer noch e bissel so in die Richtung. Ja, e bissel da um. Schaut gut aus. Vielleicht findt mer da noch irgendein Dorf von einer. Jawohl. Da können mer uns noch en eisaufen. Ach, du bist so en Depp. Hä? Beweg di doch. Hallo. Du trinkst jetzt, wenn i dir des sag. So, geht doch. Der verschluckt sich andauernd, der Typ. So. Na, findt mer da noch mal was Geiles, oder is da tote Hose? Okay, was is da? Aa net grad so viel, gell? Schade. Paar Storndl, paar Astel, sonst gibt's da nix. Okay. Interessant. Jetzt bitte net runnerfallen. Ja, krass, Mann. Was geht denn da ab? Cool. Is Därfen jetzt auf der Kart markiert sei. Na ja, zeichnen kenne mer net so gut. Okay. Schaut auf jeden Fall ziemlich geil aus, der Krater. Oder was sagst du dazu, Bambi? Und es schaut so aus, als warten da übel krasse Gegner da drunten, ohne Spaß. Das lass ich jetzt erstmal bleiben. Ich möcht nämlich da oi vor die Zarten. Oh Mann, ey, die Ausdauer. Ja, okay, jetzt hilft's net. So, Snickers und der Hunger ist gegessen oder irgendwie so. So, was hammer dann da noch so? Dass ich net vernünftig laufen kann, das halt schon ziemlich auf in dem Spiel. Aber wieder Batterie. Noch mehr Uhr, die 10. ungefähr. Okay, mehr kann ich mir nimmer. Aha. Alles klar. Da seh ich jetzt aa nix wirklich Interessantes. Ah ja, was ich nachschauen wollt, halt falsch. Wir haben ja letztens en Haufen Sachen in der To-Do-List gekriegt. Explore Waterfall Cave, Hanging Cliff. Jetzt müssen wir mal halt wissen, welche welche is, gell? Find a way into the sinkhole. Okay, ich glaub, das war der Krater, wo wir jetzt grad gefunden haben. Und sonst haben wir nix Neues, alles klar. Ja, ich möcht halt da aa unbedingt obi, ganz ehrlich. Vielleicht findt ma da drunten Kryptonit oder so. Oder gleich en Superman, der wo uns dann heimfliegt. Scheiße. Okay, da is ein kleiner See. Ah! Und ein Flugzeugteil. Cool. Is da noch irgendwas Geiles drinnen? Alter, is der grad schnell geschwommen. Da hängt einer. Der gehört aber net zu die Passagiere, also wird unser Listen aa net weiter vervollständigt. Da hätt ma noch ein paar Motherboards, Mainboards, sonst was. Was is das da? Real TV Star's Wife Dies. Okay. Geil. Jetzt han dann die Flares aa endlich mal nützlich. Ich weiß zwar noch net für was, aber sie han nützlich. Grüß dich. Er schaut so aus, als tat's ihm gefallen. Oh, nein, ich möcht ihm keinen blasen. Jetzt scheiße, jetzt komm ich da nimmer außer. Fuck, geht's da außer? Nein. Oh. Ja, willkommen zu, wie komm ich aus dem Cockpit wieder außer? Verdammt, jetzt komm, stell dich net so an. Bitte, ich möcht da aus. Nein. Ach wirklich, hab ich mich jetzt da festbackt. Sehr schön. Ich bin doch einikommen, da muss ich ja wieder irgendwie rauskommen da. Penetrieren wir mal die Tasten ein bissel da. Ach, scheiße. Lasst's mich außer. Zefix. Wie aggressiv. Ach, wirklich jetzt? Mei, das, ach, ohne Schmarrn. Oh, is das selbst behindert da. Jawohl. Jawohl. Achievement unlocked. Ich bin aus dem Cockpit rausgekommen. Okay, sonst haben wir da nix mehr quasi. Edit Notes Selection to Book, press B. Okay. Warum? Was haben wir da jetzt noch? Ach, Notes. Dies da quasi, oder? Was hammer da? The tragic accident exposed. Okay. Is des zufällig der Bua, also unser Bua quasi, der wo mit uns im Flugzeug mitgeflogen is und den wo's dann verschleppt ham? Dann wart ma mir nämlich theoretisch der Typ da. Und mir wart ma übel der TV-Star. Wahrscheinlich han eh überall Kameras. Und da is a Horde Gegner. Aber ich hab jetzt kaa Bock auf a ganze Horde, muss ich sagen. Da drin san Schildkröten, mein ich. Okay. Okay, okay. Von wo bin ich jetzt nochmal hergekommen? Von da, gell? Genau. Ah, dann gehn ma mal in die Richtung. Oh, Scheiße, die han da. Pisst eich. Was treiben's denn da grad? Ah, weil da ja a Dörfchen is, gell? Okay, mir han auf jeden Fall schon ziemlich weit gekommen. Cool, cool, cool. Langsam hab ich so a wenig an Plan vor dem Spiel. Ich dät jetzt gern speichern, net, dass ma die Typen richtig auf den Sack gingen. Aber ich möcht ja wissen, was da hinten is. Verdammt. Vielleicht kennen's net übers Wasser, dann kannt ich nämlich davor schwimmen. Das probieren ma jetzt auch einfach mal aus. Hallo, is wer da? Ich fühl mich so einsam. Okay. Typen han weg anscheinend. Passt. Is ma sehr recht. Nice. Sogar zwo auf einmal und dann noch Dynamit. Cool. Achso, das san Flares. Wer is da? Achso, Bambi. Bambi Nummer 17. Ach, mit Flares kann ich net viel anfangen. Das san alles Flares, oder? Oder is da Dynamit auch noch? Ich brauch Dynamit. Schade. Sehr, sehr schade. Oh, verdammt. Okay, okay. Was gab's denn da dann sonst? Ah ja, genau, ich wollt ja eigentlich so an Typen finden. Und den so richtig abschlachten. Vielleicht kann ich wenigstens kontern. Das dät nämlich auch schon viel helfen, wenn ich dann seine Schläge kontern kannt. So, muss ma da auf den Kopf zielen. Okay, okay. Aha. Gut, dann hammer jetzt an Panzer auch wieder, oder? Nice. So. Da schaut's jetzt ziemlich laa aus. Dann gehn ma mal in Richtung Dorf, dät ich sagen. Und verrecken ma mal wieder. Es wird wieder Zeit. Mir hammer jetzt schon a Viertelstund net verreckt. Überall han da Schildkröten, das is ja der Wahnsinn. Da han sogar richtige Zelter, okay. Schaut aber auch ziemlich laa aus bis jetzt. Okay, da is gleich gar nix drin. Da auch net. Dann halt nicht. Wo war jetzt ehr Dorf? Ich glaub, irgendwo in der Richtung, ha? Kann das sein? Oder is es auf der Karten drauf zufällig? WTF, wo bin ich schon wieder? Bin da übel weit gekommen. Dann hammer anscheinend zu zweit. Zu unserer Base oder zu sonst irgendeinem Shelter von uns werd ma gewiss nimmer kommen. Ach, da drinnen. Ah, mei. Da hant aa noch mit Zelter. Okay, okay. Auf jeden Fall hant da schon mehrer gestrandet, denk ich mal. Ja, es is ja gut. Hunger hammer anscheinend aa schon wieder. Kann ich da eini? Lol. Okay. Bringt uns halt leider gar nix. Da is aa nix drin. Is da überhaupt in irgendeinem was drin? Da is wieder Alk. Ganz viel Alk. Ja, versteh ich, braucht ma in dem Spiel. Sonst hammer jetzt da nix. Mal wieder. Bevor ma jetzt aber kämpfen, dad ich sagen, dass ma uns a Feier machen. Bissel, halt, das is falsch. Bissel was freezen. Und Medizin brauchen ma auf jeden Fall aa noch. So, dann hauen ma uns mal den Kleinen da eini. Oder? Ja. Probieren ma's. Ah ja, genau, den Fuß kann ma aa noch schnell. Den kann ma uns aa noch schnell gönnen. Und dann Medizin brauchen ma noch. Gut, dann passt das zumindest schon wieder. Dann füllen ma uns da noch mal komplett auf. Und dann schauen ma mal, ob da hinten einer lauert. Na, wann wird's denn? Okay, jetzt möcht ich mal schnell schauen. Ah, okay. Also, umso mehr Sachen, dass ma von denen essen, umso mehr Knochen kriegen ma. Und soweit ich das bis jetzt gesehen hab, genau, kann ma da Rüstung machen damit. Aber ma braucht halt ziemlich viel. Ich denk mal ungefähr neun Knochen oder so. Es kann noch a Zeitl dauern bei mir. So, is jetzt da jemand daheim oder wie schaut's denn da aus? Natürlich wieder net. Wo han denn die alle? Da war doch vorher die ganze Horde unterwegs. Strategisch han die aa net grad. Die lassen keinen zurück oder so zur Verteidigung, sondern da geht einfach die gesammelte Familie auf Kreuzzug. Ja, okay, wo finden ma denn dann noch was? Jetzt hammer halt da herum. Irgendwo im Nirgendwo, da gang's auf, dann gehn ma mal da in die Richtung irgendwo. Is der grad ins Feier gelaufen, oder wie? Okay, passt. Nein, net den. Ach so, ich kann den, ach, schade. Schade, dass ma den net mitnehmen kann. Das dad sich teilweise echt rentieren. Aber gut. Mei, die Ausdauer kotzt mi was an, das is unglaublich. Dann hechelt er mir wieder d Owaschel voll. Wahnsinn. Da oben plätschert irgendwas. Okay, da is aber jetzt dann sonst aa nix weiter. Oder können ma da auf? Ah, ich glaub, das schaffen ma net. Ui, ja. Krass. Ich bin entzückt. So, was is denn da oben? Absolut gar nix. Na toll. Da hinten schaut's aa verdammt laa aus. Ich glaab, mir hammer ziemlich am Ende von der Map so. Und da jetzt bitte net wieder verrecke. Ah, gehn mer da owwe. Da is gar nix los, hey. Mei, oh mei. Is das ebbes Langweiliges da. Ich wollt ja eigentlich mit eem battlen. Ja gut, jetzt wird's dann finster, da kemmen se meistens eh daher. Aber halt leider in Scharen, das is das Problem. Ah, die Ausdauer. Ich bring noch um. So, dann rushen mer mal da hinten. Kann ich net irgendwie so Sieben-Meilen-Stiefeln oder so finden, wo ich irgendwie schneller vorakomm? Oder wo ich kee Ausdauer net brauch oder irgendwie so was? Gibt's da nix? Das wird ungefähr das Feature, wo mich am stärkern gfreien dät. Okay, was is leicht da hinten so rot? Hant das wieder irgendwelche Sträucher? Toll. Kann ich brauche auf jeden Fall. Da fallt jetzt nix owwe, oder? Nö. Pfiat di. Und weg is er. Alles klar. Ja, was, na toll, ich meent, da am Strand war wenigstens ebber, aber is aa keiner da. Das is e bissel scheiße jetzt grad. Da komm ich sowieso, oder komm ich da uff? Ah, vielleicht mit Glück. Mal schauen. Jawohl. Nice. So. Is jetzt da mal was, oder? Ich glaab, da is die Map dann eh ziemlich gut, ha? Ja, mir hammer ungefähr am obersten Eck. Okay, dass da kee Gegner higespawnt haben, kann ich dann irgendwie doch verstehn. Falls das überhaupt. Ach, okay, da is Schnee. Wir haben Schnee gefunden, meine Freunde. You're cold and wet, build a fire to get dry. Na toll. Ah, und da war e ganze Horde. Das is halt aa e bissel scheiße jetzt. Hallo. Ach na, das han ja schon wieder so viel. Okay. Ah, so kann ich auf jeden Fall blocken. Das haut gut hin. Aber es han halt verdammt viel. Scheiße. Was mach ich denn da? Han die jetzt abgehaut? Gut. Okay, dann holen mer uns von dem mal e bissel Zeig. Verpiss dich. Verpiss dich. Alter, nein, verpisst euch. Verpisst euch, ihr Trotteln. Haut euch jetzt gegenseitig. LOL, die hauen sich gegenseitig kaputt. Is das geil? Warum machen se denn das? Haben die da verschiedene Clans oder so? Okay, ich brauch auf jeden Fall. Oh, hau ab, hau ab, wo bist du? Wo bist du? War der auf dem Baum? Jetzt hau du mal ab da. Ach, scheiße. Ach, na, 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 na. Net mich schlagen. Jawohl, den macht ma ziemlich gut. Wenn er halt mal net so viel aushalten dät. Ach, jetzt kommt der nächste schon wieder, das gibt's doch net. Leit. War's das jetzt? Bitte sag, dass das war. Krass, Alter, gleich mal noch mehr Medizin. Jetzt legen wir mal den da, weil der hat vielleicht noch was. Das war nämlich der Brutaler. Okay, das buggt da a bissel. Achso, mir können keinen Arm mehr nehmen. Ja, dann net. Dann brauchen wir jetzt auf jeden Fall a Feier. Hoffentlich können wir noch eins machen. B. Feier. Das machen wir mal da her. Passt. Wir haben noch genug. Ja, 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 die Friert, ich weiß schon, ich weiß schon. So. Und jetzt hauen wir da mal den Arm drauf. Oder zwei, noch besser. Okay, gut. Okay, okay, okay. Richtig gut. Ein Shelter könnt ich auch noch brauchen dann. Und wo liegen die anderen jetzt noch mehr? Da liegt einer. Den tragen wir mal da hinten. Machen wir mal so einen Kannibalenhaufen hin. Halt, nein. Was wollt ich denn? Mit G droppt man, gell? Genau. Warum kann ich jetzt nix mehr da? Hä? Was ist denn jetzt los? Ich kann's Inventar nimmer aufmachen. Jetzt geht's. Was hat denn da jetzt schon wieder buggt? Wahnsinn, das Spiel. Okay, ist da nicht noch? Nein, hau bitte ab. Hau bitte einfach ab. Ich glaub, das ist da echt der falsche Platz. Okay, dann haben wir jetzt auf jeden Fall schon mal ein paar Knochen, oder? Ja, vier haben wir jetzt. Dann machen wir uns noch ein Shelter. Shelter, Shelter, Shelter. Da braucht man sieben Baumstamm und dafür 14 so. Ja, ich glaub, den, obwohl, machen wir uns mal den da, aber nicht, dass sie uns den anderen kaputt hauen. Okay, der Baum da ist eh schon ein bissel angeknackst. Den hab ich anscheinend schon mal demoliert. Wahrscheinlich, wie ich den anderen vorher zlegen wollt. Jetzt komm, auf geht's. Wir haben ja nicht ewig Zeit. Okay, in derer Folge haben wir auf jeden Fall einiges oder relativ viel für mein Verhältnis zumindest in Erfahrung gebracht. Das ist schon mal nice. Wir können auf jeden Fall. Ach, jetzt hau doch ab. Geh weg, du Bastard. Ich hab keinen Bock auf Besuch. Wir können uns auf jeden Fall besser wehren mittlerweile. Jetzt hör mal auf da. Dankeschön. Ja, na, haut gut hin. So. Na, schlagen wir den da tot. Ich hab mir grad irgendwie denkt, war eigentlich lustig, weil die können ja auf Baum aufkraxeln, wenn die dann, wenn's den Baum fällst und der fallt, dann fallt der Kannibale runner. Das hätt auch irgendwas. Okay, ich glaub, da brauchen wir jetzt eh nur noch einen, oder? Ach, scheiße. Doch nicht. Nicht da rein. So. Jetzt brauch ich immer noch einen. Jetzt fix. Ja, helft net. So. Ja, ja, ja. Du magst Ketten net, i weiß schon, deswegen möcht i da ja jetzt a grad a Bett bauen, Bursche. Oh, der is groß. Bam. Jetzt brauchen ma noch, was brauchen ma jetzt? Blätter und Astel. Okay, das kriegen ma noch hin. Jetzt wart, ach Scheiße, von dem fallt sowas net awwer, gell? Han da bitte irgendwo so e kleine... Mann. Da is ebbes. Nein, wollt i net. So. Und jetzt brauchen ma noch. Was brauchen ma? Was is denn das für ein Ding? Was is denn das? Ach, a Stor, eh klar. Mei, bin i deppert. Jetzt und auf jeden Fall mal speichern. Das is verdammt wichtig jetzt. Okay, okay. Relativ geil. Relativ geil, muss i sagen. Okay, dann zlingen ma jetzt die da noch. Mal schauen, was da passiert eigentlich. Wenn ma die im Ganzen aufs Feuer wirft. Den Kopf kann i net brauchen. Na komm, auf geht's. Einmal Arm. So, der zweite noch. Dankeschön. Und der Fuß. Ah, und den zweiten Fuß nehmen ma auch noch. Is eigentlich ziemlich lustig. Mir fressen ma Kannibalen. Is mir grad so aufgefallen. Ach, weil da der Baumstamm im Weg is. Ah, mehr können ma nimmer nehmen. Ah, und dann kriegt ma die Knochen direkt. Das is ziemlich gut. Geil, passt. Sehr schön. Dann hauen ma jetzt dann da noch a bissel was. Bissel was auf den Grill. Und eam auch noch. Ach, Scheiße. Das wollt i. Und eam auch noch. Nice. Dann können ma da noch irgendwas schnabulieren. Zum Saufen haben ma halt da herum nix. Okay. Das war mal a ziemlich nice Folge auf jeden Fall. Da, wo ma wirklich was fertig gebracht haben. Okay, den haben ma jetzt net ganz erwischt. Da, auf mit dir. Bissel vom Feuer weg, das is nämlich net so geil da. Okay, okay. Cool. Dann tun ma nochmal speichern und übernächtigen ma nochmal und dann war's das für die Folge. Hat eh schon wieder lang genug gedauert. I mag net wieder 10 Stunden rendern. Okay, okay, okay. So. Ah ja. Oh, schaut ziemlich nice aus. Sehr, sehr cool. Ja, fressen ma den da noch. Oh, verdammt. Ah, meerer Knochen künne mer nimmer mache. Ah ja, genau. Ich möcht jetzt noch. Ah, okay. Was brauche mer dann noch? Cloth wahrscheinlich. Jawohl. Mir hammer endlich, mir hammer en Armor. Sehr schön. Ah, is der do an de Händ dra? Okay. Ah, nice. Nice, nice, nice. Kann ma sich dann noch meerer mache wahrscheinlich, oder? Probiere mer gleich noch emol aus. Jetzt hammer en an de annern Händ aa. Nice. Jetzt wird's langsam, Freund-Dingers. Jetzt wird's. Okay, cool. So, ja, dann war's das jetzt auf jeden Fall für die Folge. Jetzt schaffe mer wenigstens wirklich mol viel. So, gut, passt. Dann sag ich, habe die Ehre und bis zum nächsten Mal.